I come to now to correct my Nuer follower or South Sudanese follower and about the South Sudan, what going on there down there, because many people they have been fled home, and some of people they die for hungers, get killed by guns. So Salva Kiir have been promoted his son-in-law to be the way he is, because he's no, Salva Kiir is a dead body walking or dead body drinking. So my message goes to Nuer people as I speak. I'm the Nuer or Anuak by original, by my birth or by my background. So min dee la di yɛn Nuɛri tin liɛŋ kɛ thokdä. Ɛn ɣöö ci jiök ɣöö banɛ ŋuak banɛ kɛ dak. Li̱w kɔn kɛ däär. Li̱w kɔn kɛ däär, the majority kä Nuɛri kɛ nɛy ti ŋuan kɛn kua support ni party. I̱ ɣöö SPLA party kiɛ IO party. Kɔn banɛ ŋuak banɛ kɛ separate. If I was you, party ɛ party. A dɔ̱diɛn ci ɛ politician bɛ rɔɔdɛ yɔm thi̱n. I̱ Riek Machar ba kuäär. Kä nakä ni lo̱kä ni nakä ni identity mi cuɔl i̱ Nuäär. Identity mi cuɔl i̱ Nuäär. Ciɛ party. Lo̱kä ni puɔ̱nydu wä cuɔl i̱ Nuäär. Ba ji̱ target kä ciötdu kä ID du. Wä ben nyuuth ji̱ Nuäär. Party mi nyieny ni politician ni kärɔɔdiɛn. Ci civilian ni kiɛ ji̱ da̱a̱ wec ci kärɔɔdiɛn bä yam thi̱n. Ciɛ wec ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ mi nyieny ni party to party. Ciɛ last month cakɔ kuäärɛ cakɔ kuany. Kä cä ben kä live video jɛ ni nɛn yɛn ɛ tëë plak ni da̱a̱r ɛ kɛ legal ni kä party da cakɛ lath. Kuäärä mëë te kuäär ni wal kɛ bo̱o̱t pay kuany däm. Dɔ̱ŋ te ni ni̱n dhiec ɛ jɛn ca luɔc thi̱n. Mi cɔal ɛ Arbiter Party kɛ thok Norwegian, kɛ English ɛ Liberal Party. We won the election. Kä te lɛ nɛykɛ kiɛ tin ko wanɛ mɛ te mi cɔal ɛ Left Party. Tekɛ party da̱ŋ bärɔw. Ɛn raan kä party te rac ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ. Yɔ ca wä defeat bɛ luɔc duel. Thilɛ mi go̱o̱ri mi dee wä violent wala bɛ lɛ lip ni kɛ kɔr run da̱ŋ dhieec bi na ku luɔc kä election. Ɛ mi cuali Democratic Party. Ɛn ta̱a̱ kä Liberal Party in English. Kɛ thok Norwegian cuali Arbiter Party. Since I come to Norway in 2002. Ta̱a̱ kɛ 23 years kä Norway. When I was in school, from where I stopped it, I never changed it. Mëë te ni duel gɔ̱r kä school kä party da. I'm one of number three. La nɛ wä kä parliament. Ba na wä ŋi̱eec mi go̱r wä ji̱n politician. Ba yɛ nööŋ yɛn dholi duel gɔ̱rä bia raydun bä lat. Nɛ te gɔ̱r politics something ko ba a practice. Tekɛ thi̱n kɛn minister, tekɛ thi̱n mɛni prime minister, tekɛ thi̱n mɛni king. Bi ruac nhiam na. Ciɛ mɛ kop yɛn i̱ politic gua te yɛn thi̱n. Bi ruac du lat kä ba gɔ̱r ɛ ɣöö bi kulɛ piith kɛ ji̱. Bi kulɛ piith kɛ politic. How to bi ruac. Bi ruac du lat. Thilɛ abuse ruac wut guicɛ ɔ i̱ ba kueth. No, bi lat ni duundu. Thil mi cop cä ran. Thil mi cop gat ran. Puɔ̱ny na rɛ̈th bi kueth tu ma, ma kɛ niu. Thil mi cop maar. Kueth i̱ kɛ politic bä. Ci a direct kueth ni. Palɛ politic duni useless mɔ. Mɛni mi party da mi kini bo̱o̱t, mi kini bo̱o̱t kä ji̱n citizen kä Norway. Ba ji̱ jakä letters kɛ bakdu i̱ kini bo̱o̱t kä ji̱n citizen. But you have a right ɣöö ci bi bo̱o̱t ca ji̱ kok. But kualɛ inform ni I̱ wä na kä kuany. Di kuany kɛ ji̱n citizen. Cäŋ ɛ wa kuany ɛn cia nɛn cä ben kä lac. But thank you God kɛ ɣöö party da mëë te kuäärä ni wal ɛ jɛn ci nyɔk bä rɛc ɛ tɛm. Kɛ ɣöö jɛn ci na bi mi̱th baaŋ mi ci lät. Jɛn a mi te lät ɛ jɛn ram ŋa̱th kɛn yor ɛ tɛk piny. Mäni tɛk ni kiɛn kɛ ɣöö yor kɛn piny ba kɛ reduce. Ji̱ ram mi te tɔ̱ɔ̱cä mi̱th ni ji̱n baaŋ. Thil mi bi jek. You have to go to work. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä retire, ɛŋa bi wä rom? Yio̱w retirement ni du kiɛ yio̱w dɔŋä du kɛ kɛn yio̱w ti ba ka̱n la tɛk kuakɛ lɛ serve. Ɛn ɛ tämɛ. I hope kiɛ ci ɛn kärɔa. Thil mi lät gaat kä in the future mi jɛ dɔŋ tëë yio̱w riaak tɔ̱ wä almost one point something million. Bä kɛ wä jek dɔŋä bä ba̱ny ni kɛ piny. Lät gaat kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ ci kɛn lät kä duɔ̱ɔ̱r up to them. Kɔmɛ ba kä nɔ wɛy ta̱a̱ kɛ 16 years old. Pension ɛ ca tuɔk early. Ta̱a̱ good pension mi bo jɔk ya nhiam ɛ het. Yio̱w kɛ lɛ kɛn ɛ bä mi ba nyoth ɛ ta̱a̱ yio̱w di nyoth kɛ gä. But cäŋ wa wiee ɛn nööŋ ɛ ma maar. Cakɛ dee kamä mi ka̱n run di 73 ka̱n kɛ cop. They are there. Kuakɛ in base a government. Kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱r lat kɔn ti kɔn kɛ liŋ. My second video mi lat ɛ jɛnɛ. Party a party. Ti kɛ party du mi nhɔki. Ɛ IG, ɛ IO, ɛ sɔ tathin. Kɛ ɛ party you have a right o bi ɛ support to maximum. Mi wä na election cɛ yɛ wä däk bia nyuur. Party mi ci win bia lɛ liɛp. Kɛ ɣöö ca human rights kiɛ ca right ran ca kam ran kä Africa. Ɛ jɛn la problem. Ji̱ Nuäär nak min tuɔɔk na ca näk ni ɣöö i̱ IO nak ni Nuäär identity Nuäärä min bia ŋäc. Yɛn nɛy tin path cokol ti kɔn ku yɛn support ni ɣöö i̱ IO, IO. Mëë nakä nɛy no̱o̱ŋ da̱a̱ŋ ɣöö ci kɔn diaal a ji̱ IO. Nakä ni ɣöö kɛ kɔn ji̱ nyuur. Bathkä ni nɛy kiɛ bathkä ni kɔn Nuääri. Bathkä ni yɛ bä gua̱a̱n ti thi̱n. Da̱a̱k nɛ kɛ kuanɛ kɛ separate. Kuanɛ kɛ da̱a̱k. Party a duɔth la party. Mi nakä Nuääri da̱a̱k cikɛ cop ni kä bur biey. Nak lo̱kä ni mi cual i̱ Nuäär. Mi go̱r rin ci party ji̱ IO politician ni. Tha̱a̱ŋdiɛn guɛc kɛ kɔn. Ɛŋu ca go̱r pua̱nykiɛn? Dala mi nyieny ɛn a go̱r ni SPLA mi nyieny kɛ jɛ. Mi te ɣɔɔk ku thi̱n bɛ thil yaŋ guäärɛ. Kiɛ cɛ ji̱ joc go̱r ni ram mi tekɛ ka̱a̱k kɛ ram mi tekɛ wäl. Ba jɛ ben yuth ji̱ party i̱ kuɛ nɛy support. I̱ run ci party ci succeed. Okay, let me talk about, let me address this tonight. When we were in Pagak and Doctor Machar selfish himself and with his party, he are appointing people to go to Juba. It called advance teams. The one who leading them, General Taban Deng Gai, Stephen Taban Deng, and Puot Kang. When they arrive in Juba, they separate themselves. Cikɛ rɔ da̱a̱k. Ci Puot luɔth a the IO ci Taban cɛ kɛ wä kɛ business, cuali business advantage. Advance team. Advance team ëë dan ëë ci wä kɛn diaal, cikɛ thia̱a̱c kɛn diaal. Cikɛ wä government. Diɛ wä kɛ advance team ëë dan. Nɛy ti ci remain thi̱n. Dɔ̱ŋ da̱a̱k ka 2% kä wä kɛ 90%. Right? Kä wa la ni duŋ party. Yɛn nɛy tin la wi̱cdun yuɔ̱ɔ̱thkɛ. Puot Kang were there. Taban were there. Par Kuol, ami la team leader. Wi̱i̱ naŋ advance team. Taban Deng Gai. Where is Taban Deng Gai? Kɛ business. Mi cikɛ wä. What was the ministry? Ɛŋu cɛ lɛt kä yɛ yɛn ji̱ community ti kulɛ wä ku yɛn baŋ support. And what was a ministry? Kɛ run tëë yɛ lan diɛw tëë run 5 kɛ run 4. Cɛ yɛ kam ŋu yɛn community but kɛ lul. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c bä nɔ Riɛk Macar. Ɛ mi cuali business technique ba ram mi kui̱ wi̱cdɛ ba use. Min mëë bök na kɛ buɔ̱mni ca bökni party. Kua bökni yɛn community, yɛn civilian ni. Di kadu, di yɛ pur, di te dhɔru. Ca ji̱ displace. Do you think ɔ bi te mi bi Riɛk Macar kami? Te mi bi Puɔt Kaŋ kami ca lony kiɛ te kä thiecin. Kiɛ mi cɛ wä kuäärä te mi cɛ jäkä ji̱. Kiɛ ciɛ waŋ ɛ duul. Kiɛ kɔn nyɛ wum riani. Te mi cɛ ba̱ny piny kä nɛy. Mɛ duel tëë latdɛ duel wal tëë bɛ yaat cɛ kɛ yaat. Tuɔt pa mani karɛ. Ɛn di ɛn I myself. Bä loc kä party ci ca peace in gɔaa ca tha̱a̱ny. Cä ben kä community kuat depeni ji̱ dhɔaara. Ti cuali Nuɛri, ti cuali dhɔaara, no Dɛŋ. Forget about that. Ɛ yɛ ca use anymore. Mi dan cia lön nyɛ kiɛ wä kam raar. Ni kä Pakanɛ mi la wä dee juri jɛ. Cia wä kap ni kä Australia. Ɛŋu ca ben kän yɛ bä luɔc thok mot. Cia wä kap kä cia moc yio̱w. At the same, wut ɛ cuali Gabriel Lɛw Caŋ bä tëëdi. Ɛŋu cia benefit? Yɛn kuäär community kuäär rɔ̱dun separate kɛ ji̱ nɛy ti te kä party. Kuanykɛ ni yɛ bia defend ni community. Ciɛ tɛmɛ if I was you, ɛ caŋä kuany la kuäär, mi la kuäär community. Dee wä pän defend ni wä, ɛŋu nakä nɛy ɔ? Ciɛ ruac kɛ IO kɛ IG kɛ SSOA something. Thiecdä kɛ di̱t yɛ kuany. Thiec ni nɛy kuäär, ɛŋu nakä nɛy? Kuäär Riɛk Macar, ɛŋu nakä nɛy? Kuäär Salva Kiir, kɔn civilian ni, kɔn caap, ɛŋu kual näk nɛy ɔ, kɔn citizen ni, min cakɔ dueeri. Diɛw dee yɛn win. Riöp yɛn duɔɔr, ikɛ yɛn politician ni, ikɛ yɛn community. Dee yɛn ben win. Thilɛ yɛ cär yɛn kɛ ciek mi ji̱ dak, kɛ nyam mi jäl cɔw. Mi kɛ yɛn ji̱ community, ɛ? Kua göny ni ɛŋu nakä nɛy, ɛŋu cakɔ dueeri. Ji̱n kumɛ nyieny nɛy, kɔn nɛy di la caapku. Dee yɛ answer. Bia wä i̱ kɔn i̱ IO gatdä ni thil i̱ Riɛk Macar. Kɔn canɛ lat i̱ wanɛ kä party. A rɔ̱diɛn ciɛ politician. Kä ca wä näk ni dueelɛ, ca wä joc ni dueelɛ. Thilɛ i̱ kumɛ Riɛk Macar mëë camɛ kɛn i̱ ciekdɛ. Mɛ jɛ da̱kɔ. Ba ben joc ni ji̱, pur ni bɛlku, guic ni ɣɔɔku, may ni buɔydu. Da̱a̱k ni ŋɔak. That is again the last video ba kä jɛ. Mi wä ruac ɛn, I am not supporting any party anymore. Kuat defend ni civilian ni kiɛ dhɔra no Dɛŋ. Ɛ ɣöö bä kumɛ thiec ɛŋu nakä nɛy kɔn ji̱ no Dɛŋ ti kɔn civilian ni. Ɛŋu cakɔ dueer? Thil nɛy mec. Thil ci nɛy tekɛ against government kiɛ party. Ɛŋu kualɛ näk nɛy ɔ? Ɛŋa biɛ luɔc ɔ? Mi wa thiec kä parliament. Pur nɛy ni kaakɔ, may nɛy ni rɛc kɔ. Ɛŋu cakɔ lɛl ɔ? Ji̱n kumɛ mi lɛ nɛy ben bök ɔ. Diɛw dee kumɛ ni ɛn Bol Mel kɛnɛ gua̱n thudɛ dee kɛ puc. Ko thiecä ɛŋu nakä nɛy ɔ? Special kɔn ciɛn Dɛŋ. Ti ci dee nyieny kɛ kumɛ thil nɛy mec. Te nɛy no Dɛŋ may ni rɛc. Kɛ ci ku yin kumɛ yin ɛ kam payam ram mi cuali no Dɛŋ payam kiɛ bumɛ. Ɛŋu la riɛk mi ba nɛy ben bök kɛ jɛ? Otherwise, las, we are the civilian ti te kä under government. Kä government yɔ nɛy tɛk du piny. Mi tëë tɛk mi kä nɛy yɔr piny la thöl bä bi nɛy ben thiec pakɔ kamɛ ɛ yaŋ ɛ rɛc kɛ yio̱w. That is bɛ ben kä commissioner rɛda kä Nyɛwum. Kamɛ te thi̱n bi nɛy yɔr piny. Ɛŋu cop riath nhiali ɣöö mi nak kɛ kɔn Ɛ kɔn ni kɔn politician ni, ɛ kɔn ni kɔn ji̱ party. Mi ni kɔn. Mi kuat gɔw, mi ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk, kiɛ ɛ dak rɛɛ thuan. A mi wä göny mi nak kɛ nɛy kɔn ji̱ Nyuum, kiɛ kɔn ji̱ Nathir, kɔn civilian ni, ti ci nɛy Riɛk Macar support as a party. Wä pak cia win. Bia bä lara. Ɛ jɛn gɔnyɛ ni mɔ. Kä wiaa mi gör kɛ ji̱ community ɛ cäŋ wä yɛn ɛ parliament kä wä yɛn bia wä gönyɛ ŋun akɛ nɛy kɔn civilian ni. Ji̱n kuäär ɛ ji̱n kuäärä. Thil nɛy mec ti dee ni ɛŋu kun nɛy tɛɛr kä ji̱ te nɛy pinydu go̱o̱r nɛy ni duel gɔɔyä, go̱o̱r nɛy ni duel wal, go̱o̱r nɛy ni dup. Ɛŋu kualɛ näk nɛy ɔ? Mi nakä yɛ, yɛ Nuääri liɛŋɛ kä guecɛ kä carɛ wi̱dun. Ɛ ɣöö ca rɔɔdun jek i̱ kɛ yɛn ji̱ party kä mi ku yɛn Riɛk Macar support. Duŋ Riɛk Macar mɔ bia bɛl duŋ mandiɛt. Ɛ rɛth kɔk kä Nyuum native. Bä thiec ɛ ŋu nak kɛ kɔkɔn bärɔ kä Nyuum. Kä cikɛ kɔn ji̱ party kä kɔn civilian ni. Ti ci nɛy dee bin delete ji̱n Bol Mel kiɛ Riɛk Macar kiɛ Salva Kiir. Ɛŋu nak kɛ nɛy ɔ? Ɛŋa nyieny kɛ nɛy ɔ? Ɛŋu tɛɛ nɛy tëë kum mi go̱o̱r nɛy kä yɛ? Ɛŋa bi nɛy luäŋ kɛ answer? Yɛn Nuääri nak kɛ yɛ ku yɛn baŋ support. Kɛ yɛn ji̱ party kɛ yɛn ji̱ kä nak kɛ min kualɛ ben nak yɛ nak kɛ yɛ kɛ party kä nak kɛ yɛ lo̱kɛ mi cual i̱ Nuäär. But ɛ Nuerism dee yɛn complain ni yɛ. Then party mi cual i̱ IO. IO cɛ yɛ lät kä ŋu? Ɛ ba Riɛk Macar lony i̱ mi kɛn wä kuäärä. Mi nak kɛ yɛ ɣän tämɛ ca näk ni pua̱nykun. Gat Riɛk Macar kan kä London. Cɛ Riɛk Macar ja̱a̱n i̱ Jup lat kɛn i̱ business ni kiɛn. Tuɛt pa mani kärɛ. Lat ɛ thuɔ̱k kɔn bä lɛ nɛy thuɔ̱k lat. Jɛn ku nɛy Gambɛl lɛ win.